Віцем, називаємося Олександр Харецький, цілий час проваджу аудиції на темат здоров'я. І ну, чим я займуюсь генерально? Пишу książki, które umożliwiają самому чоловіку дати ради з wieloma хворобами. Розпрацьовую методи оздоровлення, допрацьовую їх, удосконалюю. Даю bardzo dużo інформації о тим, як поправити своє здоров'я самому. Цілий час мовлю о тих речах, які можуть потрапити помочь в dużym stopniu. І найважніше в тим, що я роблю, że nie ma w moich myślach nic, żeby zarabiać na was, na tym, żeby dawać jakiekolwiek konsultacje. Nikogo nie daję konsultacji. Jeżeli даже coś kto pyta, to ja wszystko robię za darmo. I myślę, że człowiek powinien dawać prawdziwą teraz informację, bo dużo dezinformacji teraz idzie wszędzie. Wszędzie, gdzie tylko możliwe, my możemy spotkać z tej dezinformacji, która jest. I chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat фактичної матеріалізації наших marzeń. І як то відбувається, і як використовують ті wiedzy з тими матеріалізаціями. А можливо, уникати того, що чоловік маже. To bardzo taki ciekawy temat. Powiem, że w swoim życiu ja wiele marzył o różnych rzeczach i powiem, że większość tych marzeń moich spełniliśmy. Możliwe nie tak, jak ja chciał. Możliwe nie tej drogą, której chciałbym, żeby to spełniłось. Ale jak człowiek marzył, no faktycznie w tych marzeniach najgłówniejszą rolę ma nasza dusza. I kiedy my coś marzymy, to jej kontakt naszej duszy ma wpływ na to, że my patrzymy tylko obok siebie. My możemy marzyć, siedząc w krześle, leżąc w łóżku i nic wy nie znajdziecie, jak zrealizować te marzenia. Ale jest u człowieka dusza, która nie ma przestrzeni. Ona może być wszędzie w tej samej sekundzie i znaleźć to, co wy chcecie. Tak działa. Tak działa nasze życie, nasza natura i nasze nie wiadomo skąd to pochodzić takie możliwości u człowieka. Bo reszta zwierząt, można powiedzieć, one żyją swoim życiem, jedzą, piją, śpią i koniec faktycznie. A człowiek może wykonywać wiele rzeczy i jednocześnie faktycznie, można powiedzieć, mieć jakiekolwiek realizację jakichkolwiek marzeń, których on даже nie spodziewaється. Na przykład o mnie. Ja bardzo długo marzył o tym, żeby znaleźć miejsce, gdzie nikt nie pryskał mnie tam z góry jakąkolwiek trucizną, gdzie była czysta woda, czyste powietrze, żeby można było spędzić swoje życie tak, jak chciałoby. I z tymi marzeniami ja jeździł po światu, jeździł w wiele krajach, tam i Chiny, i wiele, około 20 krajów, ja można powiedzieć, odwiedził, żeby zobaczyć, gdzie lepiej. I tak samo ja myślał, że dużo piszą o tym, że Dominikana na przykład, i albo tam wyspy tej Karaiby, bardzo dobre dla życia, najlepsze, można powiedzieć, raj na ziemi, bo cały czas ciepło.
Ja by powiedział, że kiedy ja tam pobył, było co no, porównać. I te marzenia, które ja myślał, że to już to ten kraj, który jest dla życia dalej, ale znowu pryskaють, nie wiadomo co tam tak samo, woda nie za bardzo dobre, a najgłówniejsze ludzie. Ludzie bardzo złe. I sama atmosfera, sama, jak вам powiedzieć, czuć ту злость, ненависть, которую привезли те люди, которые ну, забили фактично місцевих тих, хто там мешкав, бо фактично ті місцеві зараз, які лічать, що вони є домініканцями, то або мужчини, або європейці. Ні одної особи я не споткав, щоб він powiedział, що він уродився, його пшотки уродились і були там. Ні одної особи не споткав, і навіть у кого не питав, ніхто їх не знав. І можете виобразити, що та прzeklęcie, та ненависть, которая была setki lat temu, ona do dzisiaj tam działa. До dzisiaj działa. Бо не заставить фактично нікого з тих, хто мешкав і жив там тисячі лет, то дуже przestępstwo. Także myślę, że powinien być jakikolwiek klimat, o którym znowu ja marzył, przyjemny dla mojego życia dalej. Co ciekawe, przyjechała tu ostatnio Maja, która z matką, z dzieckiem i ona już prawie 15 razy przyjeżdża to do Свободиц, to do Dominikany i to tu. I pierwsze, co ona zauważyła, jak przyjechała do domu, zadzwoniła od razu, mówi: Aleksander, naprawdę klimat, który tu jest w Syberii, bardzo dobry, bo nie ma wiatru, nie ma wilgoci. Jak ona przyjechała, tam było bardzo zimno z powodu wiatra. A тут, jak ja mówię, to nie kłamstwo. To możecie zapytać, kto był. 300, ja liczę 300, może даже więcej, dni w roku faktycznie nie ma wiatra. Nie ma, od słowa nie ma zero. Także to ciekawy taki klimat. I ja powiem, że tak jak тут, no, może powiedzieć troszeczkę zimniej jak w Europie, ale odczuwalność tej zimy nie ma. To jest przyjemność tej zimy, a lata i wiosna, jesień, no mało czym różnią. Tak samo jak ja teraz pytаю, u kogo jaka temperatura, to faktycznie to samo. I już u mnie było tutaj plus 20 i plus 15 całe 2 tygodnie było. Teraz troszeczkę zimniej. No tak samo mówię, że dzisiaj, że w Polsce spadł śnieg. No, mnie śniegu nie było, ale też troszeczkę zimniej dzisiaj. Także jest porównanie tego, co gdzie jest. Ja chciałbym powiedzieć, że no, zwracaється cały czas do mnie z tym, jak przyjechać do Rosji, jak przyjechać. Widocznie ktoś też marzy. Jest możliwość taka, czym zajmować najważniejsze. Ja myślał też długo, myślał o tym, co zrobić, żeby komuś wspomóc, kto ma możliwości, kto ma może pieniądze, zrealizować jakiekolwiek marzenie. No i teraz ja powiedziałbym, kto marzy tu przyjechać, jest taka możliwość, no mnie w planach jeszcze wybudować тут basen. У меня в планах есть 3 budynki sypialne, które jest no, w złym stanie, wyremontować. To można wspólnie też z kimś. Jest wszystko, jest ziemia, jest budynki, jest program, który można uruchomić.
i zachęcić osób, które nie tylko wkładali te pieniądze, później mieli pracę i mieli dochód od tego, co oni chcieli. Także тут tak samo jest perspektywa bardzo duża. Ja mówił wcześniej, że jest taka ciekawa rzecz, ja na całe życie pamiętam, w Rosji i w Polsce widział, też byli takie kalendarze, które no, codziennie odrywaешь kalendarz на 365 dni. I na tych kalendarzach mnie podobało, że byli opisane różne takie zdania, różne takie tematy, których człowiek mało zna. I było napisane o tym, że człowiek ma życie podzielone na trzy części. To dzieciństwo, kiedy człowiek chce żyć wesoło. To takie dojrzałość, kiedy człowiek chce żyć lepiej. Jemu wszystko brakuje, to wszystko mało, on chce lepiej, lepiej, lepszy samochód, lepsze mieszkanie, lepsze ubranie, iść do lepszej restauracji. I trzeci etap życia, człowiek chce żyć dłużej. Trzy etapy tylko w życiu człowieka. I kiedy zobaczysz na wiele osób, które żyją, można powiedzieć, po 60, 70, to faktycznie człowiek żyje, żeby jeszcze żyć, a interesów nie, to co on, w jakich by warunkach nie był, jemu wszystko wystarczające. Tylko oddech, tylko pić, jeść i żyć. I trzeba zastanowić nad tym marzeniem niektórych. I ja liczę, że to marzenie wszystkich osób, które zrozumieli w końcu, że wartość materialna później przyjdzie etap, będzie niepotrzebna. Będzie potrzebna tylko normalny tryb życia, tam, gdzie człowiek chce, żeby był spokój, to najważniejsze. Ja faktycznie zmaterializował swoje marzenia. Jeżeli kto chce marzyć i marzy tak jak ja, no zapraszam. Tylko jeszcze raz chciałbym powiedzieć, żeby te ludzie byli pozytywni, żeby ja nie tracił swojej nerwy i zdrowia później z tymi osobami, które przyjechali i wykończyli mnie тут moją psychiku, a takich też wiele. No to wy myślicie, że ja żartuję? Nie. Ja wiele mieszkał w różnych krajach i powiem, że osoby jest bardzo pozytywne i przyjemne, a jest jeszcze te, które wynosić mózg. Także jeżeli kto chce przyjechać, zobaczyć, żeby my porozmawiali, no i wtedy coś można będzie zobaczyć, coś robić. Pracy bardzo dużo i to, co teraz dzieje się na świecie, ja powiedziałbym, dużej katastrofy, bo ropa, gaz to najważniejsze składniki życia człowieka, od których składaється faktycznie ekonomika kraju i teraz cała Europa no, pod wpływem tego, że у їх нема своєї ropy, нема swojego gazu faktycznie, вони potrzebuють z innych krajów, a ceny wzrosły faktycznie prawie w 2 razy. I to duży problem. Żeby utrzymać wcześniej człowieku siebie, no, trzeba było niewiele, a teraz co będzie, to nie wiadomo даже. Ja nie chciałbym mówić o tym, że gdzieś tam jest dobrze, jest źle, ale to, co odbywaється to w Rosji, to jest faktycznie taki spokój. Wszystko, co by nie było, Rosja ze swoimi, no, można powiedzieć, ziemi, to, co w niej jest, żyje cały czas. I będzie produkcja najważniejsza. Wszystka produkcja, którą produkują, ona będzie taniej,
będzie zrealizowana. A tam, gdzie ekonomika będzie dużo drożej, sami wiecie, nikt nie będzie tego kupował. I w związku z tym ja chciałbym wam powiedzieć, że każdy człowiek marzy jak chce i tak realizujется. Dużo u mnie było pacjentów, którzy marzyli bardzo negatywnie i sami mówili, że nie chcieli, żeby ich marzenia spełniались. O tym też trzeba pamiętać. Materializacja marzeń bardzo prosta rzecz. Але кірунок tego і дорога tej реалізації czasami буває не за bardzo przyjemna i czasami jest z tym kłopot. Ja widzę dzisiaj Janusz jest. Ja wiem, że Janusz dużo marzył o swoim życiu. I najważniejsze marzenie jego na dzień dzisiejszy pracować, pracować i pracować. Tak czy nie? No tak, to jest prawda, że ja przeszedłem wiele dróg różnych i ja właściwie zazdroszczę ludziom, którzy czasami się urodzą, są jeszcze dziećmi i mają na przykład wizję, ja zostanę konstruktorem, projektantem samochodu. I potem im się to spełnia. W większości przypadków tak nie jest. Człowiek po prostu szuka swojego miejsca w życiu i próbuje różne rzeczy. Byłem na przykład, miałem 10 lat, nauczyciele muzyki mówili, że ja zostanę wielkim pianistą. Ale mnie to nie interesowało. I nie ćwiczyłem w ogóle. I nie zostałem tym wielkim pianistą. Później miałem studiować, miałem dużo zainteresowań. I znowu, w którą stronę pójść? Czy w chemię, czy w mechanikę, czy coś. W końcu wybrałem budowę okrętów, bo to jest bardzo egzotyczne. Pracowałem w stoczni, ale nie mógłbym powiedzieć, że to była moja pasja. Się odseparowałem się, przekwalifikowałem się na elektronikę, na inne rzeczy, na zostanie naukowcem. Człowiek bez przerwy szuka. Byłem naukowcem, byłem członkiem znanej konferencji naukowej w Ameryce, ale jakoś też mnie to za bardzo nie ciągnęło. Potem poszedłem w politykę. Byłem prezesem i przewodniczącym Rady Nadzorczej Stowarzyszenia Inżynierów w Kanadzie. To jest funkcja polityczna. Praktycznie to był dobry wstęp, żeby zostać członkiem parlamentu i tak dalej. I tak patrzyłem, będzie to coś dla mnie, czy nie? I doszedłem do wniosku, że nie, jednak to nie jest to. Nie będę szedł w tym kierunku. A mogłem, bo miałem bardzo duże poparcie, miałem ludzi, tysiące ludzi mnie znało. Nasza organizacja miała 10 tysięcy członków. Także i w końcu, no i w międzyczasie jeszcze człowiek chciał się dorobić. Kiedyś jeszcze w Polsce mi oferowali pracę na Politechnice Gdańskiej, ale nie chciałem wziąć, bo tam były za małe pieniądze. W stoczni były większe pieniądze, obiecywali mieszkanie. I człowiek ciągle tam czegoś szukał. Aż w końcu, po przejściu tych wszystkich etapów, wylądowałem na pozycji, że tak. Moje podejście teraz jest takie. Pieniądze są potrzebne na tyle, żeby człowiek mógł zapewnić swoje potrzeby. Nie musi być nie wiadomo jak bogaty. To nie przynosi szczęścia. Znam wielu ludzi bogatych, którzy są bardzo nieszczęśliwi. I człowiek po prostu musi się czuć, musi mieć jakąś pasję do tego, co robi. I właśnie mogę powiedzieć, że w tej chwili to się spełniło, że w tej chwili na przykład ja, jak emigrowałem do Kanady, to sobie myślałem, że w najgorszym przypadku to zostanę chyba mechanikiem samochodowym, a w lepszym to będę sprzedawał software i uczył software. I w tej chwili to robię. Wszystko, co sobie tam wymarzyłem, to się mi spełniło. Uczę software'u, mam dostęp do i zajmuję się najwyższą technologią, jaka istnieje. Także i w tej chwili się nie martwię o pieniądze, bo wiem po prostu, że to nie polega na tym, żeby zgromadzić nie wiadomo jaki majątek. Po prostu mieć pieniędzy na tyle, żeby człowiek po prostu nie martwił się o pieniądze i dbać o zdrowie i po prostu i celebrować i doceniać to, co się ma. I to przychodzi, i to przyszło nie tak dawno, ale w tej chwili właśnie mogę powiedzieć, że nie ma takich rzeczy, jakby ktoś się to, co byś chciał innego robić, to ja powiedziałem, że nie chcę nic innego robić. Pracuję, dużo pracuję, ale pracuję, ale to mi sprawia przyjemne. Właśnie teraz trochę się spóźniłem, bo jeszcze klient tu przyszedł, go tam uczyłem właśnie jak obsługiwać maszynę, którą ostatnio kupił, taką drogą maszynę, drukarkę 3-wymiarową.
Więc pomagam ludziom, ci ludzie rzeczywiście są zadowoleni. Oni rzeczywiście, wielu mi mówi, że gdybym ja na przykład przeszedł na emeryturę, to oni nie wiedzą, co zrobią, bo oni mają pełno sprzętu, którego i potrzebują pomocy, i potrzebują wsparcia. Także w tej chwili wszystko jest dobrze. Można powiedzieć, w tej chwili nie mogę powiedzieć, że czegoś mi brakuje. W tej chwili chcę, żeby jak najdłużej, jak najlepiej żyć. I to jest sprawa właśnie, że trzeba dbać o zdrowie. I to jest w tej chwili tym, co się zajmuję, że w tej chwili mam zadanie, żeby odwrócić proces starzenia. Nie, żeby się nie starzeć, żeby odwrócić ten proces. Także ja prędzej czy później do Aleksandra pojadę, bo to jest nieodzowny element tego całego procesu. Ale uważam, że jest możliwe, bo w tej chwili na przykład ja zauważam u siebie, że pewne rzeczy, które ja teraz robię znacznie szybciej niż robiłem je na przykład 8-10 lat temu. I w tej chwili ja nie muszę tak dużo pracować, bo kiedyś na przykład naprawa takiej drukarki trzywymiarowej mi zabrała dzień, a w tej chwili ja to zrobię w godzinę. Także nie jest prawdą, że człowiek jak jest starszy, to zwalnia. Nie. Jeżeli człowiek jest aktywny, zajmuje się tym i po prostu trenuje swój mózg, to staje się jeszcze sprawniejszy i staje się szybszy i bardziej wydajny. Ja pamiętam, myśmy przeprowadzili wiele dyskusji z Aleksandrem, jak byłem na Dominikanie. To też było ciekawe, bo w pierwszym pobycie ja pamiętam, że Aleksander był bardzo entuzjastycznie nastawiony do Dominikany. Mówi, no to jest piękne miejsce, wszystko jest i tak dalej. Patrzyliśmy tam, może jakąś nieruchomość kupić, zrobić z tego jakiś ładny ośrodek i tak dalej. A potem pojechaliśmy na plażę i dyskusja się stoczyła na temat właśnie tego, co się dzieje na niebie. Ja mówię, że oni tu spalają jakieś chemikalia, a Aleksander mówi, nie, to jest kondensacja, bo taka była oficjalna wersja zawsze, że to nie, to jedzie odrzutowiec i kondensacja pary wodnej jest i tak. Mówię, dobra, no to zawsze przyjrzymy się temu odrzutowcowi. Patrzymy, a on tak, leci nad miastem, kurzy. Wyleciał poza miasto, przestał kurzyć. No to w tym momencie nie trzeba było dużo powtarzać. Aleksander mówi, no faktycznie, to nie ma się. To widać, że oni tutaj po prostu trują ludzi. I później się okazało, że to wszystkie, że to Eldorado, to Paradise, które miało być na Dominikanie, wcale takim nie jest. I się okazuje, że jest bałagan, że ludzie kradną, że tam człowiek jak zatrudni prawnika, to ten to będzie pierwszy człowiek, który człowieka oszuka. Także wszędzie jest dobrze, gdzie nas nie ma. Nie? I za pierwszym razem to właśnie widać było, że już nie wiadomo było, nie miał takiej pewności, że tam zostanie. A za drugim razem, jak pojechało, to już był koniec pobytu, no to już było wiadomo po prostu, że nic z tego nie będzie, po prostu tam nie było sensu. Duży napływ tych murzynów z Haiti, jednego z najgorszych krajów na świecie. No i po prostu nie byłoby sensu. Także ja się cieszę bardzo, że znalazłeś swoje miejsce, gdzie rzeczywiście możesz powiedzieć, to jest to. A to, że jest dużo pracy, żeby to wszystko do końca zrealizować, to jest normalna sprawa i nawiasem mówiąc, ta droga może być bardzo trudna, ale to jest najbardziej interesujący etap całego rozwoju. Jeżeli człowiek ma marzenie i na przykład to marzenie mu się 100% spełni, to już człowiek wtedy traci sens życia. No bo do czego jeszcze dążyć? Już wszystko się spełniło. To się dzieje w przypadku ludzi, którzy są bardzo bogaci. Był człowiek biedny, zrobił wielkie bogactwo, osiągnął to, co chciał, no i co więcej. Tak dalej. Ja na przykład, Tak jest. jak byłem w organizacji tych inżynierów, to w sumie dostałem się na najwyższą pozycję tam. No i później wielu ludzi tam siedzi i się szwenda i trzyma kontakt i tak dalej. Ja doszedłem do wniosku, już doszedłem do najwyższego poziomu, czas, żeby przenieść się do czegoś innego. Nie będę tu siedział i zabierał miejsca. Trzeba dać miejsce innym. Skończyłem swoją kadencję, powiedziałem, ja odpuszczam, niech się młodsi zajmują tym wszystkim, ja mam inne rzeczy do robienia. Także cieszę się bardzo, że znalazłeś, Aleksander, miejsce, które rzeczywiście może satysfakcjonować i ciebie, i ludzi, którzy tam przyjadą.
I rzeczywiście to w tej chwili ja widzę, że to wszystko tam rośnie i to będzie miało wyraz. To będzie najlepsza klinika na świecie, tak uważam. Janusz, ja z Тобою zgadzаюсь. Справа в тим, że я ще нікому не mówił, е, że ті розпрацовки, które ja mam, яны już rewelacje w medycynie i poprawie zdrowia i wszystkim. Ale ja mam jeszcze, no, można powiedzieć, to, czego nikt na ziemi nie zna, jak przedłużyć życie naprawdę na długi czas. I zrealizować te swoje marzenia i wiedzy ja nie zdążyłby nigdzie, окромя tego, gdzie ja teraz znajduję. Есть засады для уздоровления человека и для продолжения его жизни. И таких miejsc na ziemi, jak ja teraz już тут jest, bardzo mało. Mało tego, że ciężko powiedzieć i ciężko zrozumieć, że wszystkie marzenia, które mnie były potrzebne i do realizacji tego, co ja robię i czym ja zajmuję, wszystko to zrealizowane. Na dzień dzisiejszy to wszystko wystarczająco. Jedyny problem z tym, że nie ma тут warunków dla takich osób, no można powiedzieć, znanych. Niektóre przyjeżdżają, im powinny być 6-gwiazdowe warunki. Тут tego nie ma. I żeby to jeszcze to zrobić, to trzeba może z 5 lat. Może krócej byliby finanse, to można było i skrócić. Ale na dzień dzisiejszy jest możliwość zrealizować to, czym ja, no, te wiedzy, które ja mam. I ja jeszcze nikomu tego nie robił, to, co jest dla innego. Teraz my zajmujemy uzdrowieniem. Uzdrowieniem ciała, uzdrowieniem, można powiedzieć, duszy. A żeby przedłużyć życie na długo, trzeba jeden warunek, jak ja mówił w swoim filmiku, żeby ja zobaczył, że to człowiek, który no, nadaється na to, żeby jego uzdrowił i nie wstyd było powiedzieć, że ten człowiek będzie żył dłużej, bo on no, zapotrzebowany i normalny, i psychicznie, i fizycznie, i faktycznie nie robi nikomu kłopot. Takich ludzi jedynki. Z tych, kogo ja znam, wśród tych, kto tu jest, można powiedzieć, no, na wiele procent nadaje się tylko Janusz. Ja powiem naprawdę, bo ja nie widzę dużo negatywnego czegoś tam, może ja wiele nie znam jeszcze, ale moglibyśmy z nim coś zrobić nie tylko dla jego poprawy zdrowia, ale jeszcze dla wiele rzeczy innych, żeby człowiek no, żył dłużej. I on jedyny z tych, kto słucha mnie, dbaje o sobie, wykonuje moje porady, można powiedzieć. To jedyny człowiek, który no, na dzień dzisiejszy odpowiadaje wiele, no, jest przykładem, даже można powiedzieć. Jedyny problem, że on daleko mieszka i boi się wojny. No co zrobisz, no. Ale kiedyś, jak on zechce naprawić zdrowie, to ja zapraszam naprawdę, bo człowiek jest no, pozytywny, ja bym powiedział tak. I w jego wieku i on robi więcej, jak тут dużo jest młodych i z chęcią i systematycznie, a nie tak, że kiedyś tam coś zrobił i już u niego tam już rewelacja. I bardzo dobrze u jego jest podtrzymka, nie tylko on, a jego podtrzymuje jego żona. Niewiele osób jest wśród tych, kto teraz oglądaje,
większość, można powiedzieć 99%, kiedy wy ogląдаєте мої паради, тут мої фільми, то ви оглядаєте і вам то цікаво, і вам то потрібно, а друга полова або інші члени родини з вами кутять і мовлять, щоб ви того не робили, ніц не делали, то фактично ну, робить вам проблем. Так як я mówił, mnie tak podobалось to zdanie, które ja powiedział wcześniej. Wiele ludzi cały czas daje parady, cały czas albo wróg, albo dureń. Także większość ludzi, którzy nie rozumieją, o co chodzi, cały czas dają parady, niezależnie od tego, on nawet nie rozumie, o co tu chodzi. On tylko mówi, żeby tego nie robili. I już. Bo jest to nie tylko jego takie zdanie, a to jest zazdrość, nienawiść. Człowiek coś robi, a on nie robi, no to trzeba jemu zrobić, żeby on nie robił. No tak jest. No. Wy tylko o tym mało wiedziecie, dlaczego tak dzieje. Dlaczego wróg daje porady. Bo on nic nie rozumie na tym, a robi wam kłopoty. Wy myślicie, że on na korzyść waszą. Nie, no, to przeciwko was. І так marzenie. І знову, marzenie wasze. Temat jeszcze. Wasze marzenia nie mogą być zrealizowane do tego stopnia, póki wasze otoczenie będzie albo za, albo przeciw. Znowu, przykład. Janusz, który chce coś zrobić i jego żona też chce również tak samo. A zobaczcie na siebie, na wasze otoczenie, czy wy możecie zrealizować to, co chcecie. Wam przeciwiаться, to bardzo ciężki temat. Takich problem z niektórymi ludźmi, którzy chcieliby być zdrowymi i których rodzina faktycznie zabiła, ja mam wiele w swojej praktyce, w swoim życiu. To nie do pomyślenia. Także jest w życiu droga, której człowiek idzie i on marzy, a czy dają jemu даже te członki rodziny, żeby spełnić te marzenia, to ciężki temat. To jeszcze coś chcę powiedzieć na dzisiejszy temat. No co, tylko Janusz jeden znowu gadaje z nami i więcej ніхто. Ja uważam, panie profesorze, że Beatka tu jest też dobra Śmigielska. Szmigielska. Ona pracuje ostro, kilometry robi, sauny, morsowanie, także naprawdę wśród tutaj kobiet na pewno jest z nas najlepsza. Znaczy, A jak nie znaczy jeden najlepsza, złoty? nie uważam się za najlepszą, Halinka, ale wśród nas robię dużo, oczyszczam wątrobę tak samo, staram się regularnie, mam to nie jest może dużo, no ale 80 oczyszczań mam już za sobą, sauna 5 razy w tygodniu, także kilometrów też chodzę, staram się po 10 kilometrów robić. dzięki. Czuję się bardzo dobrze. No nie wiem, no mi się wydaje, że właśnie staram się korzystać ze wszystkich tych porad, które nam pan Aleksander przedstawił już jednak tyle lat, tak? To już tak samo będzie ze 4 lata chyba, jak ja byłam wtedy z Tosią w akademii, bo ten czas tak szybko leci. Ale no już tak samo i z Tosią planujemy do pana się wybierać tam na Rosję. Kiedy Ja jestem planujecie? bardzo wdzięczna. Panie Aleksandrze, ja to pamiętam i to powtarzam, bo powtarzam wszystkim dookoła.
Jak ja pierwszy raz, zadzwoniłam do pana, ch jeszcze wtedy pan udzielał tych konsultacji i zadzwoniłam, to pan jako jedyny, ja powiedziałam, że byłam na biopsji, że nie dałam sobie zrobić tej biopsji i tłumaczę, że płakałam przed lekarzem, że go przepraszałam, a pan mi powiedział tylko tak: „A czemu pani płakała?” A ja mówię: „No bo zachowywałam się gorzej jak dziecko trzyletnie”. A pan mi wtedy powiedział tak: „A dla mnie jest to najlepsza wiadomość, jaką pani może mi powiedzieć, że pani nie dała zrobić biopsji”. Ja na początku nie wiedziałam, o co chodzi. Ja tak sobie myślę: „O Jezu, tu każą biopsję, tu pan mi mówi, że to najlepsza, wiadomość”. I pan wtedy powiedział, i pan się mnie zapytał: „A pani wie dlaczego?” Ja mówię, że nie, że no nie wiem. A pan mi powiedział: „Bo dla mnie jest to znak, że ktoś na górze nad panią czuwa”. I mi wtedy tylko łzy w oczach stanęły, bo mój tata krótko przed tym, odszedł, nie? Zmarł. Ale to pan mnie uspokoił. Ten spokój, jaki pan mi wtedy dał, panie Aleksandrze, to ja dla pana do końca życia będę wdzięczna, bo ja to wracam do tego tak często, że jednym zdaniem pan potrafił mnie uspokoić. A to jest tak ważne, bo wszyscy dookoła cię straszą, lekarz cię straszy. To musi być zrobione, pani musi, pani jest niepoważna. A pan powiedział spokojnie: „Najlepsza wiadomość, ktoś na górze czuwa”. I ja się tego trzymam. Za co jestem z całego serca wdzięczna dla pana. A oczyszczania robię, wszystko robię. Na solarium chodzę. Właśnie wczoraj byłam, się zjarałam, dlatego taka czerwona. Ale jeszcze raz dziękuję z całego serca. Na temat solarium ja chciałbym wam dzisiaj dać bardzo mocną poradę, bo widzę, że niektórzy używają solarium źle, bardzo źle. Oni liczą, że używają to dobrze, a na samej sprawie bardzo źle. Jak wy myślicie, w czym problem? Spektrum ultrafioletu? Nie będę pokazywał paluszkami, na kogo to dotyczy wśród tych, którzy dzisiaj jest, ale widzę, że ludzie robią oczyszczanie bardzo często i mało skutków w tym, bo wątroba nie uruchamiaється do końca. Żeby uruchomić wątrobę, ja napisał w swojej książce, wiele razy mówił, trzeba ultrafiolet albo słońce, albo solarium. Bardzo prosta rzecz, ale jak wy myślicie, 5 minut solarium, albo to niechaj tam 10, wystarczy dla tego, żeby uruchomić wątrobę, żeby ona pracowała? Ja myślę, nie. Ja zauważył, kiedy był jeszcze młody, jak ja jeździł na wczasy, gdzieś jeździli na Morze Czarne, później jeździli do Bułgarii, później jeździli do Egiptu i odbywało się wszystko jednakowo. Polepszenie stanu zdrowia po opalaniu na słońcu następowało po dobrych 10 albo, no, można powiedzieć, 15 dni. I опаление to było nie 5 minut pod solarium, a to my опалялись czasami no, pół dnia, a pod koniec już jak byli opalone i widzieli, że już skóra nie będzie schodzić, no to i cały dzień mogli leżeć na słońcu. Dlaczego ja to mówię? Większość z was źle zrozumieli i z mojej książki można powiedzieć, albo może jak ja dawał jakiekolwiek porady, że słońce albo solarium uruchamiają pracę wątroby. Вони uruchamiają. Ale to nie jeden dzień pracy. A niektórzy robią oczyszczanie wątroby i na następny dzień idzie do solarium i on myśli, że on uruchomił. No tak jest.
Chcecie бути здоровими, то ви повинні урухомити, як найменше, з 10 днів сходити до того солярію. Мінімум 10, а може і 15. І один раз, я би так просто powiedział, не залічено. Не залічено в цілості, то в праві зеро. Для того ви очищання робите, а вантроба у вас не урухомлена, щоб працювала самодільно. І то є дуже різниця, коли до мене приїжджають тут некоторі і опалені від того соляріуму, як шоколадки. Для мене то дуже добре і тішить. А некоторі, як були білі, так і застали. Але я нікого не можу вимусити і переконати. Кожен чоловік вибирає своє життя. Wszystko йде згодні з вашими бажаннями. Можете бути здоровими, то так. Можете coś innego, to będzie tak. Taka prawda. Także dzisiaj ja uzupełniаю, można powiedzieć, to, co ja, no, może nie tak dokładnie powiedział i może napisał. Także trzeba będzie to poprawić i żeby wy zrozumieli, o co chodzi. A jak długo przyjmować solarium? Chodzi mi o Солярію minuty. przyjmuють в залежності від ламп. На ілі вони моцні, нові. Я радив, наприклад, як я у себе тут роблю, у мене такі нормальні лампи, 5 минут перший день, наступний день 6, później 7, później 8, później 9 і всі рази наступні 10 минут. Так najlepiej. Nie trzeba przesadzać, tam już być i 20 minut i więcej. Trzeba lepiej więcej chodzić codziennie na przykład na ten solarium. To nie tak dużo kosztuje te solariumy na dzień dzisiejszy albo opalаться na słońcu. To nic. No, prawie zabiegi, które niewiele kosztują, a różnica jest bardzo duża. Я давав на самому початку приклад, що діти, які родяться і їх жовтачка, то їх дають теж до такого ну, інкубатора, можна powiedzieć, де сидить, лежить то дитя, розібране і під такою лампою. Але воно не лежить минуту, воно не лежить 5 минут. Там bardzo mało działający ten ultrafiolet, niemocny. I to dziecko leży 1 dzień, 2 dni, 3 dni. Wy rozumiecie, nie? I ono cały czas opalaється tam. Tego nie widocznie. Ale no długi czas. A wy chcecie za 5 minut uruchomić wątrobę. No niestety, sami zrozumiecie, że to nie będzie działać nawet teoretycznie. Zrozumieli? Tak, dziękujemy. No. Raczej żeśmy źle zrozumieli, bo u pana w akademii ja też tam w zależności jakiej miał kto ciało, nie? I 3 minuty, 4 minuty i nie pamiętam czy codziennie, bo ja tu byłam tylko tydzień profilaktycznie No pojechałam. i codziennie powinno było chodzić na solarium, tak czy nie? No chodziłam, ale już nie pamiętam 6 lat temu, czy to było codziennie. Codziennie, jak chodziło tam na zabiegi, to faktycznie tam na masaż wodny, po masażu wodnym ty chodziło na solarium i już. No. Ale tak to jak oczyszczam wątrobę, to jadę raz, rzeczywiście, a nie codziennie. 20 to kilometrów widzicie, może przebytałem. dobrze, że mnie ktoś tu powiedział z tych, że chodzi tam 1 dzień w tygodniu po oczyszczaniu. No nic, no. No ale niektórzy co tydzień oczyszczają, panie profesorze, to powinni nie przestawać codziennie w takim No, razie. to codziennie chodzić w ciągu tygodnia i następnego też, no. Ту помилку я mówił і Антонію Квітню вielokrotnie, wiele lat. O tym, że on nie chodzi tak, jak trzeba. I on cały czas ma problemy z wątrobą, a mógłby usunąć
już lat. Але для чого він того не робить систематично, як я йому mówię? No coś trzyma jego za jedno miejsce. Nie daje uzdrowić do końca tak, jak chciałeś by. No, ale w tym stopniu, jakim on jest, no to też dobrze. No, ale ja by chciał, ja jemu cały czas mówię, ja by chciał, żeby on był wzorem zdrowia, a on cały czas no, nie słucha wiele rzeczy, porad moich, których ja jemu daję. No i co? No. Dlaczego on nie słucha? Bo moje porady wszystkim ja daję za darmo. No, a jak za darmo, to nikt nie ceni. No. Jakby płacili pieniądze, jak wszystkie za porady, no to byłoby dobrze. No. No. To jest tak, jak sprzedajesz software za 10 000, to ten klient się tego software'u nauczy. A jak jest inna wersja, która jest bardzo tania, za $250, on się tego przeważnie nie nauczy. No tak. Ma pieniądze, nie ma efektów. Jeżeli chodzi o solarium, to dobrze jest też w domu się wyposażyć. Na przykład ja mam solarium nad stołem do masażu. Mam 4 lampy, takie ultrafioletowe, które mają UVA, UVB i mam też 500 LED podczerwonych. I to bez przerwy się świeci. Nie to, że ja leżę pod tym, tylko po prostu jak my się bijemy rózgami, to ta lampa się tam świeci. My sobie robimy masaże, bijemy się, bzykamy, możemy robić co chcemy, a lampa się świeci, czyli generalnie to jesteśmy wyeksponowani do tego światła około 40 minut codziennie. No, widzicie różnicę? No, wszystkie mówią jednakowo, a człowiek zrozumiał i zrobił sobie solarium, zrobił tak, że używa i długo, i codziennie. No, widzicie, no jest ludzie, którzy zrozumieli jak trzeba. A niektórym mówisz, i oni nie rozumieją, a dlaczego nie rozumieją, bo to nie ich marzenie. No. У Януша jest marzenie, żyć długo i być zdrowym. Tak, Janusz? Tak jest. No i już, być no, robię to, szczęśliwym. co ja mu mówię, no. Jakie pytania jeszcze są? No powiedzcie, kto co o czym marzy. Czy wy marzycie wszystkie o tym, czego nie można powiedzieć? Strasznie komu mówić o tych waszych marzeniach, nie? Nie, ja będąc panienką jeszcze, to zawsze sobie marzyłam, że będę pracować, jak nie wyjdę za mąż i będę jeździć po świecie. No ale mi się trafił dobry mąż, także wyszłam za mąż i też dużo świata, no nie tyle, co pan profesor zwiedziłam, ale można powiedzieć, że dosyć. Także jednak marzenia są bardzo ważne, uważam, i młodym powtarzam, i wszystkim ważne, żeby marzyć, bo marzenia się spełniają, jak jesteśmy, bardzo tego pragniemy, chcemy i mam w rodzinie nawet, tak mówiłam, dziewczyny, bo były takie, no taty nie miały, zawsze tam grosza im brakowało, a teraz ustawiły się tak, że 2 w Stanach, 1 w Polsce, ale też bardzo jej się dobrze powodzi. Także marzenia, warto marzyć, marzyć. U mnie był jeden pacjent, który no, w swój czas miał no, swoje, jak to było w Polsce, prywatne te do emerytury coś tam składki ktoś robił, a później wszystko to zlikwidowali i widocznie te środki zostali u niego. I on marzył odwiedzić wszystkie strony. Pieniądze jest, no i marzył. Jak on do mnie przyjechał, to zostawało mu 7 krajów. Możecie wyobrazić. Wszystkich krajów tam gdzieś 160, coś takiego, a zostało mu tylko 7, coś takiego. I ja mu powiedział, jeżeli ty odwiedzisz wszystkie swoje kraje, twoje marzenia spełnią i twoje życie będzie skończone. I powiem wam jeszcze więcej na to marzenie, że u jego zostałaś energii życiowej tylko na odwiedzenie 7 krajów. Jego zdrowie
было на tyle, żeby tylko odwiedzić te 7 krajów. Możecie wybrać. I problem polegał, ja wiem skąd, i on to nie wiedział, ja mu powiedział. Kiedy człowiek odwiedza wiele krajów, i on używa, jak chciałby on czy nie chciał, wyżywienia z tych krajów, których człowiek nieprzyzwyczajony. Tam jest wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty, których człowiek w swoim życiu, w swoim regionie, gdzie mieszka, nie ma nawet teoretycznie. I on nazbierał tego świństwa, inaczej to nie można powiedzieć. Na tyle ja tylko wiedział o tym, że wyleczyć jego, żeby on żył dłużej, czym odwiedzić 7 krajów, było teoretycznie niemożliwe. Ja poprawił jemu stan zdrowia i dał mocną poradę, żeby on nie jeździł dalej po tych krajach i nie zbierał to, co on nazbierał. Ja odwiedził wiele krajów i powiem wam, że teraz ja nie chcę jeździć, bo uniknąć od tego, czym żyją te ludzie, na przykład w Indiach był kilka razy. Tam antysанitaria, tam no, strasznie wam даже powiedzieć, jak ludzie żyją. Ja wam powiem, że mieszkał tam, można powiedzieć, w jednym domku i chodził obok budynka, a na tych schodach mieszkała kobieta. Ona mieszkała, nie było jej nic, ona mieszkała na schodach, реально на schodach. No, tam zamknięte tylne wyjście niejakie było i ona mieszkała. My dawali jej czasami tam coś, albo pieniądze, albo coś zjeść. Było tam 2 zęba. I ona, jak tylko widziała, że my idziemy, ona śpiewała. Coś там пела, ну, ми це не розуміли, але coś пела для нас. To było ciężkie do zrozumienia. Przez rok ja przyjechał, albo przez 2, tam nie pamiętam, na to same miejsce. Przyszedł specjalnie zobaczyć tą kobietę. Na tym miejscu leżeli kwiaty. A kobiety nie było już. W Indii nie ma emerytury, żeby wy wiedzieli. Tam człowiek żyje или pracuje. Rzadko w jakichkolwiek firmach płacać emeryturę. Dlatego w Indiach skupuють dużo złota, bo ono nie traci wartość. I kiedy człowiek zostaje sam, to jego utrzymuje albo rodzina, albo nikt. To ciężko widzieć, to tego nie pokazują. To trzeba było zobaczyć w takich miejscach, gdzie no. Także jeździć. Ja znam jeszcze z Białorusi kilka osób, które jeździli na wczasy w inne kraje i przyjeżdżali i ratowali życie na tyle, że oni nie doszli do swojego stanu zdrowia. I oni faktycznie чуть nie zmarli z powodu tego, że coś użyli, jakikolwiek wirus, bakterie, grzyby, nie wiadomo co. A może to wszystko w kupie, wszystko razem podziałało, że człowiek faktycznie nie mógł nic dać rady, system immunologiczny wyłączył się, jego zjadali z środka. Ja myślę, że coś takiego było. I myślę, u was też jest takie przykłady, tylko może niektóre nie odbierają tej choroby po przyjazdu z jakichkolwiek czasów. Czasami to odbywaється przez miesiąc, przez pół roku, przez rok. Człowiek jeszcze żyje, organizm walczy, a później już przestaje walczyć.
Także na dzień dzisiejszy ja niewiele chcę jeździć gdzieś, zrozumiawszy o tym, że jest miejsce, gdzie wszystko dobrze i nie ma co jeździć, poszukiwać sobie problemy na swoją głowę. No. Zapraszam, kto chce przyjechać, to zapraszam. Pani To jak, to, Beato też to, jak się zapraszamy. to jak się chronić w takim razie przed podróżami w takie dziwne miejsca? Ja na dzień dzisiejszy nie mogę dać porady, od czego chronić i jak chronić. Jak ja zrozumiał możliwości tego, żeby złapać problemy tysięcy, a żeby ochronić, to ciężki temat. Na przykład, вы даже не ведаете, Турция bardzo popularna, Египет bardzo popularny. No, większość tych jeździ tam. Я, як Януш mówić, chciał na Dominikanie coś tam pokupić, chciał coś wynająć albo pokupić w Turcji, w Egipcie, tam, w Indii, w Chinach. Jeździł i chciał odwiedzić, jak tam wszystko odbywaється. Wy nie zastanawiались nad tym, jak, skąd bierzется woda cały czas, który leje wężem na trawę, na przykład w Egipcie, gdzie woda kosztuje, zwykła czysta woda kosztuje опресненная więcej jak ropa. Wy nie zastanawiались? Skąd bierzется опресненная woda na leють wszystko, wężami tam drzewy, trawa, wszystko lane. Nie wiedziecie, nie? To wszystko od was idzie. Z kanalizacji. I to wprawie nieoczyszczona kanalizacja. Tylko odstoялась woda i poszła na trawę, na drzewo, na wszystko. Вы идете по траве, мыслите, о, то супер, такое зеленое. А там миллионы пассажиров, мільйони вірусів, бактерій з всіх країв свята. Для чого? Бо люди, які приїхали навчатися, і з всіх країв там є. І кожен подкладав до вакації, і пізніше все поляли. То нормально для них. Żeby wy wiedzieli, w większości sanatoriumach, no, sanatoriów, hoteli, w ogóle nie ma kanalizacji centralnej. To wszystko idzie w kółko. Тут вони ужили воду, і тут її використали. Zrozumieli? No ale to też nie ma się za bardzo co programować na takie rzeczy, bo jeżeli człowiek będzie się tego obawiał, to już na pewno złapie to. Złapiesz czy nie, to nie o to chodzi. Ja tylko wam mówię, że to wszędzie. We wszystkich hotelach, 5-gwiazdkowych, 1-gwiazdkowych, wszędzie to samo. Jak ja przyjeżdżał w hotele, które tylko otwierались, ja czuł siebie tam energetycznie bardzo dobrze. Jak ja przyjeżdżał, ja wtedy nie rozumiał, jak ja przyjeżdżał w hotel, który już dawno pracuje, ja nie mógł zrozumieć, mnie taka energetyka była bardzo zła. Wy nie czujecie energetyku, ja to czuję. Ja nie mógł wtedy zrozumieć. Kiedy ja już pojechał i dlaczego ja to wiem o tym? Bo ja pojechał, mnie trzeba było sprawdzić, a skąd woda, skąd ścieki, gdzie to dzieje, jak. Wy rozumiecie, nie? Żeby wynająć albo pokupić, trzeba doskonale wszystkim wiedzieć, co ty kupujesz. I ja nie znalazł ni jednego hotela, gdzie by nie było tej cyrkulacji. Wy w Polsce mieszkacie. Wy rozumiecie, ile kosztuje woda, a ile kosztuje ścieki. Co drożej, woda czy ścieki? Co w Polsce kosztuje więcej, woda albo ścieki? Ścieki.
И wszędzie to samo. W tym samym Egipcie, w Turcji ścieki, żeby ich nie tracić pieniądze, to ich wykorzystuють. No. Także programuję czy nie programuję, mogę teraz wam powiedzieć, że jest problem z tym. A jak siebie zabezpieczyć? A ja nie wiem. Bo ja już mówię, na tyle to wszystko już zakażone tam, to ciężki temat. Bardzo ciężki temat. Wielu moich znajomych, którzy jeżdżą często na wakacje do różnych egzotycznych miejsc, bardzo często to wracają chorzy z tych wakacji. Potem po No ja wakacjach tym muszą mówię. się kurować. No. Potem ja teraz wam mówię, że złapać coś to bez problem, a wyleczyć później ciężki temat. Bardzo ciężki. Maciej Kuroń był taki w Polsce, syn Jacka Kuronia, to on kucharz. I jak byli w Indiach z kolegami, mówi 4 chyba, i chodzili, chcieli popróbować, a w Indiach na ulicach gdzieś tam takie regionalne dania chcieli, to mówi zawsze wieczorem odkażali się, brali i coś tam spożywali z alkoholi, a jeden z kolegów nie pił. To był taki chory później, że a oni mówi, codziennie się odkażali i przyjechali zdrowi. Nie wiem, czy do końca, nie, ale tak opowiadał dawno już temu, on chyba nie żyje nawet w telewizji. No, że jedyne, odkażali się. czym ratują siebie w Indiach, to ostre Przyprawy. wyżywienie. Ale Rafał, ja nie myślę, że ty będziesz jał to, co oni jedzą. Mm. No. No nie wiem, ja lubię u ostre. zdrowego Tak. człowieka, ja powiem, że a u nich pierwsze, drugie i trzecie zdanie wszystkie na tyle ostre, że nie można wziąć do buzi. A w Egipcie to z kolei, czy Egipt, tutaj Turcja, to piją miętę zawsze po jedzeniu, a ja mięty nie lubię. A tak to oni, najczęściej herbatka miętowa też mówili, że dobra. No, miętowa to dobrze to dla polepszenia pracy organizmu, można powiedzieć, ale ona nie zabije mięta. Wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty, ona ж nie zabije. To tak, to dla przyjemności tylko. Tak. No. Papryka, czerwone chili zabije, ale może człowiek tego nie wziąć w takim stopniu, w którym trzeba. No. To profesor Batieczko, on zalecał zawsze na koniec łyżeczki, tak 1/3 pieprzu cayenne, żebyśmy nadczopili. Ale też wiedza, i on był profesorem, chirurgiem z Odessy, teraz ostatnio, że zmarł 6 marca, coś takiego. 77 lat, wcale nie tak dużo miał. No tak jest. Dobrze, pytania są? No co, jak nie ma pytań, no dzisiaj pogadali troszeczkę, może powiedzieć, może komu to przydać, to co ja powiedział, może komu nie, no zależy. Ja to robię od serca i żeby ludzie wykorzystywali te wiedzy, te praktyku, to można powiedzieć doświadczenie, no a wy już myślicie, jak chcecie wykorzystać to, o czym ja mówię. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, miłości i spełnienia waszych wszystkich pozytywnych marzeń. To, o czym dzisiaj rozmawiali. Każde marzenie wasze może być spełnione, tylko trzeba o tym dokładnie pomyśleć i найти